Mysvatnimi sikumik ilisimannittut Trygve Vognitulli ikittuinnaapput. Ilisarnaaseereeraangami sikup qajannaatsuunera aalajangiussimasarpaa. Ukiorlu silarsuarmiit mattussisimaarfiusoq atorunnaartarpoq. Pisariugaluarpoq taamaattorli allatut iliuuseqarfigineqarsinnaanngilaq. Mønstrotip eqqaani Vinjemi Telemarkimiittumi inissisimavoq Austli aqqusineqanngitsoq. 944 meterit immamiit qutsinnerusumik inissisimasoq. Hardangervidda sanileralugu Mysvatnilu illuatungeralugu. Tasersuakkooqqaarluni maanga apuuttoqarsinnaavoq. Når de blømande vollene hanger, og når gauken han gjelde i li. Og ja, da er det herlig å gange kring om bøndens solljóse tid. Ei solstund, ei solstund eg ventar. Ei solstund, ei solstund er di. Til gleda, til leik dei deg hentar. Mellom fuglar og blomar i li. Inuulluaatissanik soqutigisaqarpallaanngikkaanni maani ilorrisimaartoqarsinnaavoq. Aningaasarsiorluarniaraanni allami tamakkiisumik suliffeqartariaqarpoq. I verden, eller nede i bygdene og Taamaanniarpalli maaniittoqarsinnaanngilaq, allamiikkaangatta angerlarsertarpugut. Ullut maaniinngiffiusut nikallunganartarput. Uannut aamma taamaalinikuuvoq. Maani inunngornikuunngikkaluarlunga mannami angakkuagaasutut ippoq. Maanga pereersimagaanni maaniiginnarusunnarsisarpoq. Hilborg Trygvilu tamarmik inuiaat nipilersuutaanik nipilersortarput. Hilborgilu inuiaat qitiinik aammattaaq qitittarpoq periarfissinneqaraangami. Neriuppunga qiimasumik appissasoq, taakkumi qitissallugit nuannarinersaavakka. Ukiut qulit qaangiupput Trygvip peroriartorfia pisiarigamikku. Nuna nuannerluinnartuuvoq, eqqissisimanarlunilu kiffaanngissuseqarfiuvoq soorunami. Ullukkut sulerusunngikkaanni unnuakkut sulisoqarsinnaavoq. Nalunaaqutaq malittarpiuk? Naamik, iluamiunngitsoq. Tassa taanna nuannequtaa, arfineq-marlunniit sisamat tungaanuunnaanngimmat. Aasakkut angallat ilaasartaat Fjellvågen imaluunniit angallat nammineq pigisaq aqqutissatuaapput allamukarniaraanni. Trygvi Hilborgillu toqqarsimavaat inuuneq ulluni amerlanerni kisimiiffiusoq. Taamaattorli aamma immikkut ittumik pisoqartarpoq pingaarutilimmik. Auslip ulluani siallersinnaasarpoq, taamaammat qulisamik peqarluni pitsaasarpoq. Ualikkut sialuit tullattaasarput, ingammik maani nunap iluani. Aasaanerani ataasiarlutik Ausli tamanut ammartarpaat. Inuiaat qitiinik nunaqarfimmi kulturi nerisassaatitik sanalukkatillu takutikkusullugit. Siorna inuit 100 missaanni takkupput ullup ingerlanerani. Taamaammallu kikkut tamaasa attavigisinnaavagut nuanneqaaq. Ulluinnarni Trygvilu marluinnaasarpugut, timmissat uumasullu. Taamaammat ukiussamut nukissanik katersisariaqartarpugut inunnut attaveqalaarluta. Pissanganarpa qassit takkutissanersut? Aap, ernumavunga suppi kaffilu amigassasoralugit. Naammattunik sanasimanngitsoralunga. 100 sinnerlugit pulaartoqarnissaq unammillernartoqarpoq ulluinnarni nalaattanngisaminnik. Aajuna ini utaqqisarfik. Perusuersarfiit maani amerlanngillat. Aajunalu Chapel Hill. Perusuersartarfitoqaq ataqqinartoq. En gammel, ærverdig utedass. Atorluarsinnaavoq issiarusaarluni matu ammarlugu pinngortitarsuaq isiginnaarneqarsinnaavoq. Perusuersarusaajutigaluni. Maanilu kingorna errortoqarsinnaavoq, tarrarsortoqarsinnaavoq liiperlunilu. Kiinaq tamaat taninnginniassammat. Iluarneruvoq Trygvi. Hilborg Trygvilu inuusuttuaraallutik aappariinnikuupput. Immikkut katipput tamarmillu immikkut meeqqiorput aappariileqqinnginnermini ernertaaqqipput Auslimullu nuullutik. Maanga eqqannut inginniarit. God følelse. Ja. Sånn. Ausli immamik 1000 meterimik qullasinnerugaluartoq Hilborgi peqqissaarluni pikisarpoq. Sooq aamma angallatinik atikkersussaanga, angalaanngilanga, maani najugaqarpunga. Taamaammat atequteqartarpunga. Qarleqaraluarpungami sumiinnerput. Qanoq akulikitsigisumik allagarsisarpisi? Sapaatip akunneranut pingasoriarluta, ataasinngorneq, pingasunngorneq tallimanngornerlu. Postbåt da, altså? Ja. Båt om sommeren og snorskuter om vinteren. Angallat Fjällvågen tusaasinnaalerparput. Mersornermik ilaatigut inuussutissarsiuteqarpoq, ullumikkullu pisiniamik pulaartoqarniarpoq. Inuiattut atisamik Bondagimik pisiniap attavigeriasaarnikuuaanga. Plutselig tar de kontakt med meg. Aluu, qujanaq kingullermik. Hilborg Bondag politiiusaartunut asissuisuunngilaq nutaaliortuullunilu. Taamaammallu attavigaara nuanneqaaq. Pisiniarfimmut aqqusaaginnartutut inngilaq. Suu, Bondagimillu utaqqinikuungaarama ajunngilluinnarpoq. Maanngarluni misigisaq nuannerluinnarpoq angallammut ilaalluni. Båttur og Kusanaqaaq, aap ajunngilluinnarpoq. Det er veldig fint. Dette her. Ja. Atisaliat Ragnap aanaqqiata atisaanik assiliilluni atisaliaapput. Uanili assimi taamaallaat piulernikuupput. Ja. Nei, nå skal du se. Nei, ikke si. Taamaammallu nutaaliortoqangaatsiartariaqarpoq. Tamannalu Hilborgip nuannaraa. Sananeri nuanneqaat. Ineriikkanik pisissagaanni taama nuannertigisimanavianngilaq. Kiffaanngissuseqarluni ajornannginnaarlugu pitsaassusiliortoqarsinnaavoq. Nutaaliornermut akisussaasuunani. Namminerli mersorlugit nuanneqaaq. Sanasariaasitoqqat maani suli ulluinnarsiutaapput. Nutaamik quiliorniarunik tuussassiat imminut tulluarsarlugit ikkussuussaapput. Maani salliligaannarnik atortoqarlunga quiliorusunngilanga. Trygvi suulluunniit nutaanngitsut alutoriuartarpai. Imaanngilaq sunaluunniit nutaanngitsoq nuannarigiga. Taamaattorli isumaqarpunga qanga sanaat tatiginarlutillu aalajaatsuusut. Pitsaapput. Suli piariinngilanga, kisianni ilusaa ajunngilluinnarpoq. Han satt smukk. Og det var veldig bra. Ilaannikkut quiasaarutigisarpara oqarasuaatikkut oqaluussiguma, taava punnaavimik mersuuttariaqalissavara. Han satt så fint. Atorsinnaalluarpoq. Arfininngorpat iluatsitsilluarisi, silagissaaq. Ulloq suliffiusoq naavoq, aasaanerani ulloq qitsorsiorfik, inuit ilungersuuteqarpallaaratik tikissinnaallutillu aallarsinnaasut. Maanna soorlu qilammiiginnarluni, imaanngilarli ukioq sussaanngilluinnartoq. Det var Pilersaarusiorluarnissaq pisariaqarpoq. Og, ja. Pilersaarutaareersumik allannguisinnaasariaqarpoq, oqorsariarluni, aputaajaasariaqartarpoq, inortuillunilu, ila sorpassuit. Anorlingaatsiartarpoq apingaatsiarlunilu. Eqqaamanngilaat qanga taama apiitigisimammat. Og så længe på Møstrand. Maanilu apingaatsiaraangat mattussaalluinnarnermik kinguneqartarpoq. Ullut tamaasa silammut itsuaraangatta allaanngilaq suli 1 meterimik nutaamik apisimasoq. En ny meter. Jeg har hatt inntrykk av. Aputaajaajuarluta iluaqutaassananilu. Illut akornanni aputaajaassanngilagut, qamuteralaalli atorlugit illiniliortarpugut. Taakkuli ullaat tamaasa ersigunnaarsimasarput, allaanngilaq soorlu inoqanngitsoq. Helt borte vekk. Ukiut nalinginnaasuugaangata decembarimi sikumi nalunaaqutsersuisarpoq. Maannali ukioq nalinginnaasuunngilaq. Aatsaallu maanna januaarip naalernerani suliassani naammassiniarsarivaa. Qamuteralaak taseq ikaarlugu aqqutissiorlugit taamaasillunilu aqqutissaq akueralugu. Sikup issussusia misissorpara. Pisariukuluppoq pissutsit taamaatsillugit. Apiaraangat aputip siku ivasarpaa, taamaasillunilu sivisuumik naammattumik issutsinniartarpoq. Og kjøre scooter over. Sikup qaava kaniinnaraangalluunniit sivitsorsaasarpoq. Ilami sikuniartarneq pissutsit amerlangaarmata nassuiarnissaaluunniit ajornakusoorpoq. Maanimi peroriartornikuugama misilittagaqartuuvunga. Så det er noe erfaring. Una uuttortaat pitsaaqaaq ingammik sikumi panertumi. Særlig på tørr is. Uaneqqissaaq nuulumiippoq. Ligger akkurat på null der. Uungalu titarnermut tommit sisamaapput. Issuneruppat ajunngilluinnassaaq. Sikumi aannikumik aputeqarpat imaluunniit imeqarpat ajornakusoornerujussuuvoq. Da blir det liksom litt mer komplisert. Takutittariaqassavat? Ja. Ja. Minnerpaamik 17 centimeterit. I alle fall. Naammarujuppoq. Putuneq ajornakusoorpoq. Komme gjennom der. Taamaasilluni nalunaaquttat kingulliit ikkussinnaalerput. Qamuteralaat aqqutaat akuerineqarpoq. Mattussisimanerlu qaangiuppoq, inuunerlu oqinnerulerpoq. Ilami Trygvilu iluarusuttarpugut suna tamaat eqqarsaatigalugu ilummut. Maannakkulli naammatsinnarsigaluarpoq. Nalunngikkaanni sikukkoorsinnaanani navianarmat. Decembarimi sulisariaqarsimavunga. Taamaannerani sissakkoortariaqarsimavunga Tasersuup Musvatnip affaa kaajallallugu. 35 kilometerit ingerlasariaqarsimavugut biilit inissisimaffianukarluta. Aqqut siumuinnaanngilaq qamuteralaat illerni silittut atorlugit illineqanngimmammi. Aputikkut aqittukkoortarpugut uppittarluta, marrittarlutalu, kiaguttaqalutalu. Qamuteralaat kivittarlugit nivattarlutalu. Apuuttarpugulli pisassagullu angumerisarlugit. Tamatumali kingorna aatsaat januaarip 7-iani pisiniarfiliaqqippugut. Qaammatingajassuaq. Suu. Juullerlunilu pisiassagullu amerlanerulaarlutik. Eqqaamaneqartuarporli aqqut ajornarsisinnaasartoq. Taamaammallu qulakkeerlugu pisiniartoqartarpoq nerisassat imigassallu naammattut. Taamaasillaraangat eqqarsartanngilasi eqianarsivoq. Gidder med dette mer? Naamik, taama ajortigineq ajorpoq. Jeg går ikke så langt. Eqqarsaatiginarsinnaasarpormi nalunngilarpulli ullut ilaanni qaangiutissasoq. Man vet nå at det går videre en dag. Angumeringitsuukkat eqqarsaatigivallaarnagit soqutigisat aallunneqarnerusinnaapput. Men allikevel, så kan du liksom konsentrere deg om mer ting som du kanskje er litt interessert i på andre felt. Atuarluni, eqqarsarluni, pinnguaatinillu unamminerulluni. Ja. Iluaqutitaqarpoq. Inuit takkutissaqqaarput. Aninissaq pisariaqanngikkaangat ajorneq ajorpoq. Så går det bra. Suliassaqaqaaq, illut nutaanngitsut amerlaqaat, qaliaalu apigaangata Trygve suliassaqartaqaaq. Sannaat pitsaavallaanngikkaluarput, tuussassiartaalli qajannaapput, imaaliallaannagassaanngitsut, equngappulli. Men det er så skeivt, liksom. Det er greit å få gjort. Naammassillugu iluaqaaq, sulili illoqarpoq aamma nivattariaasunik. Ukioq naanngivippoq suli. Trygve silami suligaluarluniluunniit erinniamik eqqarsaateqartarpoq. Unnukkaangallu taarsilluni agiaa saqqummertarpoq. Auslimi najugaqaraanni arlaannut nipilersoriarnissaq ajornakusoortarpoq. Qangarsuanngorpoq kingullermi nipilersoriarluni angalagami. Taamaattorli nipilersortartuuvoq ulloq unnuarlu. niaqqunniittuartarpoq. Unnuakkut iteraangama erinnamik eqqarsaateqartarpunga. Yang gjennom en slott, for eksempel. Immaqaliaasiit allatut atorneqarsinnaasoq. Allanngulaarlugu. Liten variasjon der, da. Auslimilu aamma isornartorsiuisoqartarpoq. Nuannarinngilaa, angiuffiusarpaanga. Så gjengen rundt her og så kliner seg innpå, og så Isigalugu nipilersornera unitsinniarsaralugu. For at jeg skal slutte med dette her. Det. Ajoraluartumik taamaagunarpoq. Tusarnaarlugu iluartaqaaq, illumilu sumut tamaanga siaruaattarpoq. Nipilersukkani iluarileraangamiuk taamatut nipeqartussaavoq. Nipilersortartumik inooqateqaraanni ajornannginnerusarpoq. Nipilersukkani iluarigaangamiuk agissap qinngasaarineraniit nuannaarunnaarneraniit isumalunnarsisarpoq. Så det går ut i humøret noe, det. Trygve inimi nipilersoraangat Hilborg qalianiittarpoq mersorluni. Aappariinneq nipilersornermik tunngaveqanngilaq. Aamma isumaqatigiivittanngilagut qanoq issanersoq. Ilaqutariinni nipilersortartuni tamatta peroriartornikuuvugut, taakkulu assigiinngitsunik isumaqartarput. Nipilersukkat qanoq issanersut, erinnallu qanoq tulleriissanersut. Nipilersortoq tusaagaangakku allaanerutikkusuttaraluarpara. Erinarsoraangamalu taassuma allaanerutikkusuttarpaa, assortuuttarpugut. Tassuunatigut immissinnut nassaarinngilatit? Suu, taamaappoq. Auslimi illu sullivik nipaappoq uumasunik meertorpaluttoqarani. Naak 1940-kkunnili Naasorissaasoqarfimmi uumasuuteqarneq pingaaruteqarsimagaluaqisoq. Trygvep Hilborgillu Naasorissaasoqarfik tigummassuk uumasoqarunnaareersimavoq. Uumasuutitaarusussinnaavit? Naamik. Utoqqaavallaarunarpugut tamakkuninnga aallartitsissagutta. Pisariuallaassaaq, nunalerинissaq, kussiniliornissaq, naatitsinissaq, nutaamillu illumik sulliviliornissaq. 2005-imi pisiarivarput. Naasorisaasunngorniaraanni ukiorpassuit atortariaqarput akisullunilu. Taamaammat piviusorsiortuunngilaq. Uumasuuteqarnissaq kissaatigigaluarpisiuk? Ukiut 15-20-nik inuusunnerusuugutta eqqarsaatigisinnaagaluarpara. Maanna illu sullivik ikummatissanut tuniniaavittut atorpaa eqqaamiuminut ukiup naalernerani takkuttartunut. Isertitsissutissatut pissamaataapput pissarsissutaalaartarpummi. Naasorisaasoqarfiup ingerlanneqarnissaanut ikummatissat qanoq pingaaruteqartigippat? A/S procentinngorlugu oqaatigiuminaappoq. Isertitsissutaasorpaaluit ilamernga. Aap, taamaappoq. Hildborgip kulturskolemi sulisarnera aamma isertitsissutaalaartarpoq. Suliarli uteqattaartariaqarnermik kinguneqarpoq. Iluatsitsiguma akunnerup aappaata affaa atussavara. Siusinnerusumiik pitsaaneruvoq. Ukioq biilit tungaannut akunnerit pingajuata affaa atortaraluarparput. Kingornalu akunneq ataaseq biilerluta. Maanna allaanngilaq aqqusinersuaqalersimasoq Trygvep siku nalunaaqutsersoreermagu. Silagippoq anoreqaranilu. Tunuaniissavit, illit aqunniarit, qamuteralaammi tigusussaavatit. Suu, ajoraluartumik. Det var første etappen unnagjort. Aap, alloriarneq siulleq. Maanna biilit anillatsissapput, pikissaanga atequtilerlunga. Og få på meg skjørt. Så da Ja, for da har jeg merket at du går alltid i skjørt, men ikke nå. Suu, qanoq aamma. Og så trassig jeg skal være med det skjørtgreiene mine. Atequteqarusunnerugaluarpunga, maannali naammanngilaq. Nillerpallaalissaarmi ila? Aap. Skal vi se her og der. Maanna illioqqilerputit. Aap. Ingerlariaannanngorputit. Kjøre. Ja, hvor lang tid bruker du inn nå? Akunnerup ataatsip missaani apeqqutaassaaq aqqut quasannersoq biilinillu allanik naapitsissanersunga. Aqqusinermi amippoq tunuporsornerlu piffissaajaataasarluni. Pikkoriffigivallaannginnakku ajornavianngilarli. Tamassa iseriarlusi. Og der kan vi kikke borti der i dag, det som er ljos. Den andre er hvermannsskulderen nær, men du, du er hata av alle her. Da trengs det da visst at eg har deg kjær. Nå trur eg du endelig søvnar. Ja, slik var det. Upernaamik tusarnaartitsinissamut sungiusarluta atortuaannarparput, iluatsippoq. Første. Og så svinger vi den litt, men ikke så det blir svømmerugge. Og til den kanten. En gang til. Og den kanten. Nipilersortartoq pattaaniartigu. Taava nuannaassapput, tamanna nalunngilara uagutsinni nipilersortartuuteqarama. Ullup qeqqata qeqqa angerlarsimaffimmi aallarpoq. Maanna Arfinernut qiteqquppoq. Akunnerit marluinnaat atuartitsiartorluni. Aap, ullup qeqqanut qiteqquttoq aallarama. Maannalu arfininngulerpoq. Taavunga uterlugu aqqut takeqaaq. Aap, ulloq naallugu. Imminut akilersinnaava? Aalajangersimasumik qaammammusiaqarnissarput pisariaqartipparput. Aqagu aamma taamatut ingerlaassaanga, ilungersunarpoq akisullunilu. Meeqqalli naapittakkakka nuannareqaakka. Det er ikke. Naluara suna toqqassanerlugu. Ukiup allanngorarfii pitsaaquteqarlutillu ajoquteqartarput. Ulempe, hvis en kan si det slik. Assigiinngissutsit annertoqaat, taamaattorli silap pissusaa aqqutissallu ukiukkut aasakkullu eqqarsaatigisariaqartarpagut. Pilersaarusiortariaqartarpugut, sila aqqutissallu naalagaralugit pinngortitarlu ataqqillugu. Maanna Auslip ullua nallerpoq, piareersaatillu tamakkerput. Pulaartussat utaqqiinnalerpakka, nalulluinnarpara qassit takkukkumaarnersut. Sapaatit akunnerini arlalinngortuni sapaatini suppiliornikuuvunga, nererusutagut nereriarlugit sinneri qeritittarpakka. Angallammik ingerlatsisumit SMS-sinnappunga. Aluu, angallat ulikkaarpoq. Inuit 72-it Bjørn Gudmund Larsen. Gudmund Larsen. Hurra! Neriuppunga ingerlalluassasut. Taavami 72 sinnerlugit takkuttoqassava? Aap, amerlasuummi namminneq angallateqarput, ila ukorsii. Hurra, ikiortissaallu. Ikiortissaqassaqqaarputit. Smiley angisooq. Smilefjes på det, da. Tupinnalaarpoq. Ataatsikkuulersut amerlaqaat. Kunngip paniatut aalaterineq sungiusartariaqarpoq. Ippernat piiaatigalugit. Ullorsiorluarisi, tallimat qeqqa uterumaarpunga. Angerlaatsikkusukkaanni 1000 kroninik akeqassaaq. Hei, Lula. Se hva du legger opp. Nei, du verden, du er trivelig. Det var uventet. Koselig å se deg i kveld. Tikilluaqquttooritsi. Inissaqartut iggavimmut inimullu isersinnaapput. Søren Hyttimi aamma ammavoq, Trygvep nutarsarnikuuaa. Kikkut tamarmik maani najugaqarsinnaanngillat. Isikkivik takulaarallaak, Eqaluit Paarnallu inuussutaasinnaapput. Qujanaq. Nipilersortartup allap aaqqanngitsuutissaralua. Sapernalaarpoq. Maani qititsitsineq angusinnaasama pitsaanerpaat ilagaat. Jeg kan ikke nå. Det er så koselig. Kanskje flere av. Ja. Ja. Hei! Skal vi danse? Ja, du har danset før, du. Det er mange år siden. Jeg vet ikke hva du heter heller. Eqalummik suppalia mamartoq, qaqqani suppitugassaq pitsak. Inuppaalussuupput, immaqa suppamik amigartuussaagut. Nunguppoq, kissaaqqissagaluaramik. De skulle varme meg. De måtte varme opp meg. Una torrassuaq pisaarerusuppara, soorunami akilissavaa. Ullumi qujanaq, illillu qujanaq takkukkavit. Ulloq nuanneq qujanarmi. Qamuuna nuannaajallannaqaaq. Ilissi aamma nuannisaarsimarpasippusi. Nuannarisaqaarput ilumut. Det gjør vi. Ilanngui maaniiginnassagaluaramik unnussuup tungaanut qitissimassagaluarpugut. Nuannissagaluarpormi angallammukartariaqarpulli. Eqqarsarpunga aqagu aamma taamaasiussaagut. Naa, nuanneraluaannarpormi. Ajortumik eqqaasassaqanngilanga. Inuit nersortarpakka arfininngornermi maanngarnissaminnik piffissaqartut. Allanik susorpassuaqaraluartoq maanngarnissartik toqqarpaat. Qujamasunnaqaaq. Kisimeeqqilerput Auslip ulluani pulaartut 130 takutippaat inuit Hilborgip Trygvillu inuunerat soqutigigaat. Maani naasorissaasoqarfimmi Møsgrontimi kiserliornaqisumi. Taamatulli inuunerup siunissaa nalorninartoqarpoq. Kinguaat arlaannaalluunniit nangitserusullutik oqarnikuunngillat. Trygve Hilborgillu manna qimattariaqalissappassuk. Siunissaq ungasinnerusoq eqqarsaatigineq ajorparput. Uagut killissarput tamanna eqqarsaatigigukku. Maaniissaagut nukissaqartilluta. Ajunnginnerpaaq anguniaannartassavarput tamanut. Takujumaarparput meeqqatta ernuttattaluunniit arlaat soqutiginnissanersut. Naluarput pissutsimmi allanngorsinnaapput. Uanga isumaqarpunga maaniinneq allakkajaajusoq nuannersoq. Suu, aningaasatigut annertuumik pissarsiffiunngilaq, taamaattorli pingaartitat allat oorinngorlugit nalilerneqarsinnaanngillat.